René Élysée, ceci est l'histoire de bien des femmes vertueuses. Comme, au bord de ce lit, par-delà ce vitrail, cette femme est posée avec des involtures. À la voir en relief sur la rouge tenture, on dirait une perle aux parois d'un corail. Elle est là, le sein nu, sous une lampe fauve, qui dévore de l'œil une lettre d'amour. Viens, magique Asmodée, entrons dans son alcôve. Et tous deux appuyés sur l'élégant pourtour de la couche d'ébène évasée en gondole, lisons le doux velin qui, d'essence de l'idole, écarte le sommeil, malgré la mort du jour. Lettre. Quoi? Ma prière encore dédaignée? Oh, madame, il faut, sur mon honneur, que vous n'ayez pas d'âme. Quoi? C'est donc vainement qu'exténué de deuil, étouffé de sanglots à tes genoux je tombe. Mais faudrait-il donner ma généreuse tombe pour piédestal à ton orgueil? Dire qu'il s'est déjà passé toute une année depuis l'heure où, naïve, heureuse, abandonnée, tu versas dans mon sein tes aveux et ta foi, et que, pourtant, hélas, par un caprice austère, de scrupules et de honte, incohérent mystère, vous n'êtes pas encore à moi. Malheureuse, sais-tu combien tu crucifies ce cœur loyal et bon qui t'avouait sa vie? Tout le jour, sépulcral et morne, j'ai l'aspect d'un de ces noirs damnés que nous dépeint le Dante. D'inoccultes reflets, mon effigie ardente impose à tous crainte et respect. Tout le jour, je suis pâle et je baisse un œil terne. En vain devant son Dieu, ma mère se prosterne pour conjurer les maux qui me rendent vieillard. En vain, auprès de moi, des artistes, mes frères, pour ôter à mon front ces teintes funéraires, cause des prestiges de l'art. Heureux, lorsqu'échappant leur sollicitude, je puis m'aller cacher dans quelque solitude. Là, juste ma pauvre âme a déliré d'espoir. Je pleure et mon baiser tombe mélancolique sur la terre d'ébène, amulette angélique, conquis au rendez-vous du soir. Là, mes esprits fougueux nagent de rêve en rêve. Un souffle incendiaire autour de moi s'élève. Les vertiges m'entraînent en son fol horizon. Comme un ouragan sourd, mon cerveau se condense. J'ai la lèvre brûlée, le regard intense. Je sens vaciller ma raison. Et la nuit. Ah, la nuit. Toujours ton simulacre, dans un confus mirage au flanc d'or et de nacre. Et là qui rôde en sylphe alentour de mes sens. Ce sont mille deltas, ce sont mille facettes, où vivent dans l'azur de tes beautés parfaites les miracles éblouissants. D'abord la tête où luit cette candeur sublime qu'on admirait du temps des guerres de Solyme. Chez les filles de conte, au festin de manoir, ta tête si rêveuse et si passionnée, si chaste en ses langueurs, si blanche, couronnée de ses opulents cheveux noirs. Puis, ton sourire d'ange au céleste féerie, ton sourire où se joue un cœur de rêverie, un essaim de pensées d'amour et de bonheur. Comme au soir, quand l'oiseau suspend sa barcarolle, un groupe d'esprits nains danse dans la corolle d'une vertigineuse fleur. Puis, le galbe divin de tes flancs de sultane, ton charmant petit pied dont l'augure me donne, tes bras dont le contour brille ferme et lacté, les globes de ton sein, suave cassolette, où j'osais prendre un jour d'heureuse violette que je garde avec piété. Puis, ta grâce de fée,
où l'art et la nature font de leurs éléments une intime mixture. Tes airs abandonnés, tes mille attractions. En un mot, tout ce que ta Vénus rassemble, de frais, d'harmonieux, de pur. Tout ton ensemble d'ineffables séductions. Ah, cette vision me tue. À chaque fibre, la volupté me mord. Dans ma veine qui vibre, je sens comme un bitume au corps d'un ruisseau. Une robe de feu qui torture et dévore, comme le vêtement du perfide centaure, se colle à ma chair, à mes os. Et je râle, et je crie. Et vers ton beau fantôme, je tords mes bras chargés d'un électrique arôme. Vois, dis-je, vois mon corps se calciner pour toi. Ne veux-tu pas donner un terme à mes supplices? Ah, viens, dans un chaos d'orageuses délices, viens t'anéantir avec moi. Démence! Il n'entend pas le fantôme ironique. Volupté, que lui fait ton étreinte harmonique? Qu'il fuit. Mais le désir, nous, mon souffle fioreux, reste et toujours ce railleur taciturne sur mon âme et mes sens, veuve du repos nocturne, distille un filtre sulfureux. Ah, je voudrais pouvoir m'aventurer dans l'ombre de mon passé, nuage océanique et sombre. Je voudrais le fouiller afin d'y ressaisir les mois, les jours, les nuits, les heures, les minutes qui m'ont vu déployer mes rages et mes luttes dans la fournaise du désir. Ah, je voudrais pouvoir devant moi, sur ce marbre, les amonceler tous comme des feuilles d'arbre. Sous le feu de mon œil, sous la chair de ma main, les tenir, les couver, palpables et visibles. Puis, éplant tout bas des mots intraduisibles, dans un grimoire surhumain. Faire descendre en eux mouvement, vie et flamme, les douer d'une voix, d'une allure, d'une âme, les métamorphoser en un peuple d'esprit. Puis, envoyer leur pâle et symbolique armée contre ton cœur de neige aux femmes trop aimées, pour lui dire qu'il s'est mépris. S'il croit que mes 20 ans, dans leur chaud paroxysme, peuvent se contenter d'un pur platonicisme, et pour lui dérouler sur un mode puissant, l'hymne de folle extase et de volupté sombre, que le rêve éternel de tes charmes sans nombre fait chanter au flot de mon sang. Abîme. Sa main laisse rouler la brûlante missive sur les draps de sa couche. Elle est toute pensive. Il y a sur sa bouche un froncement moqueur. Son œil est malévole. Écoutons dans son cœur. Mon Dieu, comme ce fou m'idolâtre et me vante, comme sa passion s'agenouille fervente, même alors qu'il murmure et qu'il fait l'initié. Quel trésor de simplesse et de virginité. Mon pâle adolescent, votre style est de flamme. Mais vous vous abusez,
si vous leurrez votre âme de l'espoir qu'à la fin je prendrai le loisir de vous initier au transport du plaisir. Je ne vous aime, moi, que d'un chaste amour d'ange. Je ne veux entre nous que le mystique échange des illusions d'or qu'au monde intérieur nos pensées vont cueillir, loin du siècle rieur. Non que je sois de marbre et que rien n'est vertu, l'impassibilité de mes sens de statue, bien loin de là. Mon corps brûle aussi libertin, aussi luxurieux qu'un corps napolitain. Mais le ciel m'a pourvu d'un mari légitime, qui dans l'amour des sens déploie un art sublime. En revanche, il est nul à faire trouver mal, dès qu'il s'agit des fleurs de l'amour idéal. Or, de lents chevalier, c'est pour combler ce vide que j'ai daigné sourire à votre amour candide. Vous avez dans l'esprit tant d'exaltation, vous entendez si bien la contemplation. Seul, par vos sentiments purs et chevaleresques, vous pouvez satisfaire à mes goûts romanesques. Comme mon beau mari peut seul rassasier de mon tempérament l'érotique brasier. À lui les feux du cœur, à vous les feux de l'âme. Et je vous donne ici ma parole de femme, que j'empêcherai bien mes deux jaloux captifs de jamais empiéter sur leurs droits respectifs. Épilogue. À quelque temps de là, seul dans sa pauvre chambre, cependant que le froid d'une nuit de décembre d'arabesques de givre adornait le carreau, notre jeune homme, assis devant un vieux bureau, écrivait, aux lueurs d'une morne bougie, sur un feuillet d'album, cette amère élégie. J'ai lu dans un recueil des méditations sur le monde moral que, dans les passions bien complètes, toujours il advient une crise si poignante qu'il faut que notre cœur se brise ou se bronze. Or, mon cœur en est là. Se briser. Non, sa trempe est robuste. Il saura se bronzer. Et désormais plus froid qu'une urne mortuaire, il se réfugiera, comme en un sanctuaire, dans l'égoïsme. Adieu, sentimentalité. Adieu, croyance pure à l'immortalité de l'âme. Adieu, vous tous, mes beaux enthousiasmes, des bouquins allemands frénétiques miasmes. Mots superstitieux dont je fus tant épris, ma raison vous rejette avec rage et mépris. Comme un prêtre qu'adieu le siècle impur dérobe, jette au bord du chemin son bréviaire et sa robe.